Kopijników. Starcie minięte, nie udało się. Orężem największym była właśnie kopia. Koń czasem też był uzbrajany w różne elementy zbroi. Konie były specjalnie szkolone do walki i nie bały się tych huków artyleryjskich, tak jak to tutaj. O, pierwsza kopia złamana, proszę Państwa. W tym momencie oczywiście wygląda to tak, że starcia są bezpośrednie, ale proszę sobie wyobrazić, kiedy naprzeciwko siebie jedzie kilkaset takich właśnie ciężkich koni z kopiami o długości około 4,5 metra, która no później nawet złamana była niebezpiecznym orężem, bo także zaostrzona i także nie dość, że mogła uszkodzić czy to konia, czy rycerza na koniu, to także oczywiście zrzucić i w przypadku, kiedy tych koni pędziło na siebie kilkaset, staranować takiego leżącego rycerza. I drugie starcie, proszę Państwa. To było takie bardziej rozpoznawcze, minięte. Kopia złamana. Konie, jak widać, mają naprawdę bardzo duży pęd. Tutaj oczywiście ze względu bezpieczeństwa te kopie trochę inaczej muszą wyglądać. Są bardziej miękkie niż wtedy używano, ale proszę sobie wyobrazić, że przy takiej prędkości, która często sięgała 60 km na godzinę, dostać z takiego właśnie zaostrzonego kija, no było to bardzo niebezpieczne i na pewno była to broń bardzo skuteczna. Widzimy, że po starcie kopijników ze strony krzyżackiej ruszają pierwsze wojska piechoty. Idą pod lasem, aby jak najdłużej zostać niezauważonym, ale także strona polska szykuje się do bezpośredniego starcia na broń. Tutaj można zobaczyć nie tylko różnego rodzaju miecze, ale także berdysze, także różnego rodzaju właśnie broń drzewcowa. Często także, co widać po obu stronach, teraz można zobaczyć także ze strony krzyżackiej, wychodzą oprócz właśnie uzbrojonych mocno rycerzy, wychodzą tak